дін мәселелері жөніндегі ақпараттық түсіндіру тобының мүшелерін даярлау және қайта даярлау курсы аяқталғалы отыр. Осы 5 күн бойы біздер өте жаңағы керекті мағлұматтар алдық, білікті мамандардың дәрістерін тыңдадық. Алдағы уақытта осы алған ақпараттарымыз дәстүрлі емес діни ағымдармен күресте бізге көптеген пайдасын тигізеді деген ойдамыз. Және де жалпы қарапайым халықты ақпараттандыру мәселесінде өте үлкен маңызды жаңағыдай мәліметтер алдық, және соны алдағы уақытта халыққа жеткізетін боламыз.